Zoo na ib tsoom phooj ywg na, zoo siab rov qab los ntsib nrog rau kuv xwb Tuam Tsho na. Yuav tham me ntsis xov xwm thiab xwm txheej hauv ntiaj teb no pub rau peb sawv daws tau mloog thiab. Hnub no yog hnub tim 19 lub 12 hli ntuj xyoo 2024. Yuav rov qab los tham me ntsis xov xwm hauv ntiaj teb pub rau peb sawv daws tau mloog, yog nej los no los pab los nias taub teg thiab nias lub tswb, kuv tso cov xov xwm tshiab nej thiaj yuav pom na. Yuav tham txog rau ntawm Lav Xias na, ntawm Lav Xias ces li ob peb hnub tas peb twb pom los ntawd hais tias Lav Xias muaj ib tug nais phoo, tus yog nais phoo no mas hu ua Igor Kirillov no, Igor Kirillov no, yog no mas yog Lav Xias tus nais phoo ua khoo cov nuclear ntawd, yog ib tug nais phoo nyob kiag ntawm yawg Putin xub ntiag ntag. Ces tus khoo cov nuclear loj tshaj plaws nyob rau Lav Xias ces yog yawg no. Ces raws li hais ntawd ces yawg no raug tua tuag lawm no na. Yawg no raug tua tuag lawm, lawv nyob ntawm yawg lub chaw nyob, ces lawv tuaj caw ib lub nplaum rau sab nraud no ces thaum yawg tawm hauv tsev tuaj nrog rau yawg tus tub txib ces lawv nyem lub nplaum ntawd ces tawg ces yawg tuag lawm no na. Raws li lawv cov xiauj xas no cov no tshawb fawb hais ces lawv kuj hais li no, lub nplaum no no mas muaj zog heev no na, muaj zog heev thiab ntxim yuav muaj li ntawm yog 300 tawm kis lus thiab no na, lub nplaum ntawd na. Ces teg ces yawg thiab yawg tus tub txib tuag kiag rau ntawm chaw ntawd lawm. Ces tam sim no Lav Xias kuj tseem los khub tshuaj xyuas tias yog tim li cas, raws li Lav Xias tshuaj xyuas ces nws yog nim no muaj cov laib no los mus caws nplaum rau ntawm no no ces dhau ntawd tom qab me ntsis tsis ntev li ob peb xuab moos xwb ces Ukraine twb tawm los lees hais tias yog Ukraine yog tus tua no na, Ukraine yog tus tua, Ukraine yog tus ua qhov no no ces Lav Xias kuj tau tshawb fawb los tau ob peb hnub no no ces kuj pom tau hais tias qhov ua no yeej yog Ukraine ua lawm tiag. Ukraine ua tab sis mas qhov Ukraine ua no mas tej zaum yuav tsis tau yog Ukraine tus kheej ua, yuav tsum yog muaj Amelikas nyob rau tom qab thiab thiaj ua tau, rau qhov ua cov hauj lwm zoo li no no mas Ukraine yeej tsis tau muaj cov tub rog thiab cov neeg muaj peev xwm ua tau txog txij li no, yeej tsum yog uas Amelikas yog tus nyob tom qab xwb, raws li uas Lav Xias tawm los tham. Ces Lav Xias tus no yawg hu ua Medvedev, hoo pab tha xab pha khuam mab khoo ntawm Lav Xias ntawd kuj tawm los tham me ntsis hais tias qhov Ukraine ua li no na, no mas yog Ukraine ua txhua tsav txhua yam, ua tib zoo ua txhua tsav txhua yam thiab yuav siv txhua lub tswv yim los mus ua kom tsov rog no ntev mus, kom tsov rog no txhob txawj tag, kom ntev zuj zus mus ntxiv xwb. Thiab Ukraine ua li no es siv lub tswv yim tuaj tua neeg li no no yog ib lub tswv yim qias neeg no na, ib lub tswv yim qias neeg heev tsis zoo no, yawg Medvedev tawm los hais li no. Ces txuas ntxiv ntawd no ces muaj ib yawg hu ua Vladimir Sishot no, yawg no yog ua lwm thawj ntawm pab tha kam ma kas khuam mab khoo khoom ntawm Lav Xias ntawd thiab. Ces yawg no kuj tau los tawm hais tias qhov Ukraine ua no no mas tej zaum yuav ua rau kev sib tham los kev sib ceg lab cas nyob rau ntawm Lav Xias thiab Amelikas no nws yuav tu, nws yuav mus tsis taus. Vim tias lawv liam hais tias qhov no no mas nws kuj tsis yog hais tias Ukraine thiaj ua tau, tej zaum yog Amelikas nyob tom qab ua thiab mas thiaj ua laib qhov no no na. Thiab lawv pom hais tias tam sim no ces kev sib tham ntawm uas Ukraine thiab Amelikas ces ntshe yuav mus tsis taus no na, tsov rog yuav loj zuj zus ntxiv xwb no na, qhov nws tham ntawd. Thiab lawv pom hais tias tam sim no Ukraine no yog ua li no, Ukraine tuaj nyiag tua neeg li no no ces siv lub tswv yim no tua neeg no ces nws tua ib yam cov laib no na. Tua ib yam cov laib tua neeg, nws tsis yog ua tsov ua rog tua, nws tuaj nyiag tua ib yam cov laib ces tam sim no lub teb chaws Ukraine yog laib xwb no na. Ces yog hais tias laib lawm, yog muab ua laib lawm xwb, muab ua koj mus koj kab npab los yog muab ua pab laib xwb no ces zoo ib yam pab ISIS lawm no na. Ces Lav Xias yuav tua pab no na, Lav Xias yuav nqis tes tua pab no zuj zus ntxiv thiab caum kom tau pab no tawm no ces yog zoo li no no ces tsov rog yuav tsis tag. Txawm yog Trump tawm los los xyov Trump thiab Putin nkawd sib tham puas haum na qhov no na. Yog Ukraine pheej niaj hnub ua li no ntxiv raws li qhov uas Lavxias cov muaj cov nom loj tawm los tham mas yog li ntawd. Ces tam sim no ces Amelikas kuj tawm los hais tias Amelikas tsis paub txog cov no, Lavxias txawm hais li ntawd los Amelikas tsis paub txog qhov tias yuav tua yawg no, rau qhov Amelikas yeej tsis hnov Ukraine yuav muab tham rau Amelikas thiab no na. Ces tau hnov ces tua thiab Amelikas los kuj tsis xav txog tias yawg no yuav raug tua li no, yawg nais phoo no yuav raug tua li no thiab. Tiam sis txawm yawg no ho raug tua li no los yawg no mas Amelikas yeej hais tias yeej yog ib tug uas thaum ub Amelikas muab nws coj los teem lub txim hais tias nws yog ib tug neeg koj kas haib, los yog ib tug neeg ua laib tua neeg, nws mus tso cov uas khe mis rau cov tub rog Ukraine, thiab nws tua cov riam phom mos txwv thiab xa cov riam phom mos txwv mus tua rau tom Ukraine. Ces Amelikas yeej muab nws coj los tso rau daim blacklist no, ces yeej txwv tsis pub nws mus qhov twg thiab. Yog tias nws tshwm cov sab teb chaws Europe lub teb chaws twg no ces nws yuav raug ntes thiab. Tus no ces lawv yeej muab nws coj los maim cia li no lawm. Qhov Amelikas tham mas Amelikas tawm los tham hais li ntawd. Es qhov no yog xov xwm nyob rau hauv Ukraine na, hauv Lavxias, peb mam li sib ntsib dua lwm lub sij hawm na ib tsoom phooj ywg na.